Belli insanlarnen subetler, olarnıñ ömürinden meraqlı faktlar, bularnıñ episi Zamandaşlar programmasında. Bugün studiyamıznıñ musafiri, Qırım folklor ansambliniñ yolbaşçısı, Ukrainada ve Tatarstanda nam qazanğan sanat erbabı, bestekâr Server Kakura. Server ağa, studiyamızğa hoş keldiñiz. Hoş buldıq, sağ oluñız. Elbette, siz bizim qaramanımız olğanından soñ, subetimiz medeniyet aqqında olacaq bugün de. Bilgenimizge köre, yaqında siz yolbaşçılıq yapqan ansambl, Qırım folklor ansambli, Türkiye seferinden qaytıp keldi, gastrollerden. Mümkün olsa, bu gastroller aqqında tafsilâtlıca bizim seyircilerimizge aytsañız. Ebet, bir ay devamında, mart ayı, biz Türkiyede edik. Bizim dernekler yaşağan yerde, yani bizni davet etkenler, biz 17 dane kontsert berdik şu ay içinde. Bek qalabalıq edi, bek güzel qarşıladılar. Yıldan yılğa insanlar uyana, daa meraqlanalar Qırım Vatanğa, daa kelmege isteyler, köçmege isteyler, çalışmağa isteyler Qırımda. Yani mana böyle faydalı bir şey olayıqta köz ögümizde keçe. Oña bek memnunmız, bek quvanamız. Öyle de olacaqtır. Bu sene meraqlı bir vaqia oldı medeniy ömrümizde. Qırımtatar cemiyetinde yañı bir teşkilât peyda oldı. Bu Medeniyet dep adlandırılğan birleşme ve siz oña yolbaşçılıq yapasıñız. Mümkün olsa, bu teşkilât, bu yañı teşkilât aqqında aytsañız, onıñ maqsatları neden ibaret? Ebet, o, doğru ayttıñ, Elmaz, bu yañı bir şey oldı. O, çoqtan berli olmaq kerek edi, amma endi sanatçılar uyandı, desem yañğışmam. Çünki men belesem, bizim Qurultayımızda ille medeniyet sesi olmaq kerek, çıqmaq kerek. Çünki yıllar devamında siyaset ola da, amma medeniyet tarafından, o da bir taraftan siyaset desek, öyledir. Çünki bizim aslı da temelden alsaq, milletniñ yüzü bu onıñ medeniyeti, urf-adetleri. Olar olmasa, yani bizim tilimiz olmasa, demek millet de yoq. Onıñ içün bu eñ esası budır bizim içün. Biz o zenaatnen oğraşamız, öz küçümizni anda beremiz ve biz menden beraber ketken insanlar, fikirciler, işte sanat erbapları, olar da bu fikirde. Onıñ içün biz gruppa degil, partiya degil, biz birleşmesi dep adlandırdıq. Neçün? Onıñ büyük bir mana bar. O birleşmesi etrafında da birleştirmek halqlarımıznı kerek. Birinciden Qurultayın da birleştirmek kerek. Ondan soñ çeşit türlü halqlar arasında bizim yüzümizni köstermek medeniyet tarafından. Yani başqa diger milletler de, olar da birleşsinler. Çünki medeniyet eñ esası bu anahtar, birleştirgen anahtar. Maqsadımız. inkişaf etmek bizim sanatımıznı. Aynı zamanda bu birleşmege tek sanatçılar, yırcılar, oyuncılar degil de, anda gazetacılar keldi, edebiyatçılar, yani bizim kitaphaneler, müzeyler, televideniye olsun, yani başqa diger zenaatnen oğraşqan insanlar. Biz onı bek istedik, er bölükte er bir professional, mütehassıs işte insan çalışmaq kerek, öz zenaatnen oğraşmaq kerek. Amma umumiy olaraq biz medeniyet bir fondunı, onı köstermek kerekmiz ve onı yaşayışnı Onı yaşattırmaq içün oña küç bermek kerekmiz. Server ağa, belli ki, evelden çeşit yıllarda Qurultayğa delegat olaraq bir sıra medeniyet erbaplarımız saylanğan ediler. Şimdi ise ayrı bir birleşme öz namzetini köstere bu saylavlarğa. Bunıñ bir farqı olacaqmı, siz nasıl tüşünesiz? Men onı farqlı neden körem? Ebet, bir-eki insan saylanğan edi, amma bir-eki insan ne yapa bilir? Onı umumiy olaraq bir birleşmesi kirse, kirgen dayın olsa, demek onıñ sesi de olacaq. Onıñ eñ müim vazifelerini şey ögge qoyacaqlar. Onıñ içün men belesem o taraftan ne qadar çoq insanlar oña qol tutsa, demek o qadar o tarafı da çalışacaq. Ebet, şimdi böyle aytayıq da, mana Qurultayğa kettik, çalışmağa başladıq. Öyle degil. Şimdi bizim birleşmege kirgen insanlar, olar endi yapacaq işlerine köre biz olarnı seçtik. Böyle de olmaq kerek aslı da, insanlar işte özüni köstermek kerekler, ne yaptı, ne yapacaq ola. Ne yapa bilir? Qırımda bir sıra qırımtatar ansamblleri çalışa ve olar arasında Qırım müendislik-pedagogika universitetinde muzıka kafedrası tarafından teşkil etilgen halq çalğı aletleri orkestri de bar. Ve bu orkestr aqqında biz onıñ yolbaşçısınen de subetleştik. Keliñiz bu subetni diñleyik. Qırımtatar orkestriniñ tarihı 2002 senege barıp çıqa. O vaqıt biz başlağanda beş kişi kişinen başlağan edik, kvintet olaraq. Bugünki künde orkestrde 18 adam çala ve kelecekte daa, kelecek senege daa keñleştirecemiz dep ümüt etemiz. Bu qadar müddette çalışqanına baqmadan bir talay problemlerimiz daa bar. Aletlerniñ keyfiyetini eyileştirmege, aletler keyfiyeti eyi olsa, demek, bediy icracı seviyesi, orkestrniñ seviyesi yüksek, yükseklerge çıqacaq, demek, sesniñ inceliklerini qıdırmaq mümkün, böyle icadiy bir ceryanlarğa dalmaq mümkün. Soñ daa bir problem bar, bu orkestrni bizniñ oquv planlarımızda resmiyleştirmek. Bu kerçekten de büyük problema ve bunıñ üzerinde kafedra bugünki künde çalışa. Akademik janrı, bediy eserler icra etemiz. Ana şunıñ içün repertuar problemi bar. Şu repertuar problemini nasıl çezemiz? Bugünki künde bu orkestr bir İcadiy bir laboratoriya olaraq çalışa. Studentlerimiz, ocalarımıznen beraber repertuar yaratamız. Qurultayğa medeniyet birleşmesi eger kirse, yañı küç olaraq, yañı quvet olaraq, bizim orkestrimizniñ problemleri bu medeniyet birleşmesi vastasınen çoq problemlerimiz çezilir dep ümüt etemiz ve bağlaymız. Server ağa, siz de endi çoq yıldan berli ansamblge yolbaşçılıq yapasıñız. Ansambllernen bağlı nasıl meselelerni siz ilki olaraq ögge sürmek isteysiz, nasıl meseleler çezilmesi kerek, nasıl yardım kerek bu sanatçılarğa? Bilesizmi, eger icadiy tarafından alsaq, menim istegim, er bir köyde ansambl olsun. Yani bu ansambller ne qadar çoq olsa, demek bizim işimiz o qadar tez, çabuk ketecek. Şimdi biraz o tarafı, sanat tarafı biraz yuqlay, uyanmadı da. Çünki, ebet, çoq insanlar çala aletlerde, oynay, amma onıñ manasına kelmeyler, men ne yapam, ne çalam, bu nas muzıka, bu tatar muzıka, qırımtatar muzıkasımı ya da Bulgaristandan kelgen ya da Balkandan kelgen. Oña çoq emiyet bermek kerekmiz, çünki bizim yüzümiz olmaq kerek. Naz aytalar, individualnost. O yüzü bizni qırımtatar olıp köstere. Şimdi o problemalar aqqında alsaq, ebet, Qırım ansambli bugünki qadar ne qadar mana böyle devlet desteginen çalışsa, ali da bugün binasız otura. Yani kendimiz binamız yoq. Biz ne qadar mektüpleşemiz, endi on yıllardan, on yıl keçkendir bizim mektüplerini yazğan. Endi bu qadar bir tom olacaqtır. Medeniyet birleşmesine çeşit insanlar sırasında müzey hadimleri de kireler ve biz bu künlerde Qırımtatar sanatlar müzeyiniñ müdiri Safiye hanım Eminovanen körüştik, subetleştik ve mına siz şimdi aytqanıñız kibi, o da esas problemalardan birisi, müzey ögünde turğan problemalardan birisi bu bina meselesi olğanı aqqında ayttı. Keliñiz şimdi onı diñleyik. Eñ esas problemamız, epimiz bilgenimiz kibi, bu, elbette, müzeyniñ binası. Birinci bu, elbette, eksponatlar saqlanması, onıñ restavratsiya etilmesi, bu ayrı-ayrı bölükleri olmaq kerek ve çalışmaq kerekler. Sergi salonları ve daima çalışqan ekspozitsiyalar olmaq kerek. Bizim ekspeditsiyamız eñ büyük leyhamız edi. 64 köy ve şeer içerini gezip çıqıldı ve pek köyleri, pek çoq uzaq barılmağan köylerniñ em tarihı, em saqlanıp qalğan qırımtatarlarnen bağlı binalar, abideler, olar cedvelge alındı. Ve, elbette, pek çoq hatıravlar yazıp alındı, em sürgünliknen bağlı, em urf-adetlerimiznen bağlı. Fondlarımıznı böyle elektron katalog şekilinde qoymağa isteymiz, çünki o, böyle olunsa, ep qolay olacaq, em araştırmaq içün, em asıl da cedvelde almaq bu eksponatlar. Onıñ içün bu, bu taraftan da şimdi bir proyektler azırlaymız. İnşalla, qorçalansa, ayrı elektronnıy, müzeyniñ ayrı elektronnıy katalogı olacaq. Ve, elbette, biz özümizni işimizde ister edik, bizim tarihımıznen bağlı, tarihiy abidelernen bağlı bu programmalar devam etsin. Yañıları tapılsın, cedvellerge alınsın, restavratsiya etilinsin, müzey yapmaq imkânı olsa eger de, müzeyler açılsın o yerlerde, yañı-yañı müzeyler. Çünki biz özümizni, tarihımıznı er vaqıt, medeniyetimizni er vaqıt, er kün añlatmaq kerekmiz. Tek böyle, belkim özümizde, özümiz halqımız birinci, elbette, ve başqaları da ögrenir. Men başından ayttım, er bir milletniñ yüzü onıñ medeniyeti. Mana şimdi böyle alda müzeyimiz ola. Sanki mana bugün-bugün çezilecek dep, amma endi qaç yıllar keçti, 20 yılmı, qaç yıl keçti, o müzey degende qapıdan belli ola. Naz kirişten onı şaraiti naz ola, ondan da müzey körüne soñ. Amma bizim köresiz, şimdi bu Safiyeniñ işi degil de, bu halqınıñ işi. Şimdi bizim halqımıznıñ yüzü mana böyle körüne. Bir, işte, bina, ne aytayım, bu spisanıy bir evleri var da, eski evler, onıñ içinde özleri bu tamir etip, oboyları yapıştırıp, böyle müzey yapalar. Çaresiz, amma kene insanlar çalışalar, bir çare etip tapalar. Kene de bir perspektiva olaraq dep aytalar, Karl Marksda olacaq bu yeni müzey. O da ne zaman olacaq, ona da eşitken soñ, köresiz ne qadar davalar kete, kerekmegen davalar. Yani bizge, men daima aytam, diger insanlar, diger milletler böyle alda olmaq kerek, bir-birimizge qol uzatmaq kerekmiz. Öyle olmasa, kimsege yahşı olmaz. Onıñ içün bizim istegimiz, er bir insanğa mında yaşamaq komfort olsun, yani özüni iyi sezsin bu topraqta. Amma diger-diger milletlerni alsaq, bizim milletimiz er şeyni coyğan bir millet ve onı ayaqqa turğuzmaq içün çoq da areketler yapmaq kerekmiz. Onıñ içün mana müzey, bu bilmeyim ne aytmasını, müzey çoq diqqat etmek kerekmiz, onı yaqın zamanda yardım olaraq bir şey köstermek kerek. Server ağa, Aqmescitte daa bir müessise bar, bu bütün Qırımğa ve bütün dünyağa belli, İsmail Gasprinskiy adına milliy kitaphanesi. Belli olğanı kibi, Gaspralı tarafından ta keçken asırda aprel 10 künü Terciman gazetası çıqarılıp başlağan edi ve endi bir qaç yıl devamında bu künni Qırımtatar milliy jurnalistikası künü olaraq qayd eteler. Elbet, Gaspralı kitaphanesi ögünde de bir sıra meseleler bar. Server ağa, mına medeniyet birleşmesiniñ azaları kimler? Mümkün olsa, bir qaç adını bizge seslendirseñiz. Kitaphane aqqında laf yürüttiñiz. Bu kitaphaneniñ muavin Leyla hanım Kadırova. Çoq işkir insan, areketli, böyle çalışqan insanlardan birisi. O, ekinci nomera kete. Soñ üçünci nomeramız, bu Yıldız jurnalımız bar. Onıñ baş muarrir, bu bizim Dilâver Osmanov degen insan. O da daima çalışqan insanlardan birisi. Bu jurnal çıqara bugün ve büyük arekette tura. Dörtünci insan, halqımıznıñ belli sanatçısı, Ukrainada nam qazanğan artist, bu Seytabla Memetov. O da endi, onı aytsam, er kes bile. Beşincimiz, bu kene de halqımıznıñ sevimli yırcısı Gülzar hanum Bekirova, Qırımda nam qazanğan sanatçı. Mana böyle bu beşinci, beş sırada ketken insanlar. Ondan da ğayrı, mana Safiye Eminova bizim birleşmesine kire. Daa on kişi bar. Server ağa, medeniyet birleşmesiniñ programması neden ibaret, esas nasıl vazifelerni çezmekni siz kerek dep sayasıñız? Nasıl programmanen saylavlarğa ketecez? Esas vazifelerim, ayttım, umumiy olaraq bu, yani bizim milliy medeniyetimizni saqlap qalmaq, onı inkişaf etmek, nesillerimizge aşlamaq. Bu umumiy olaraq laflar, amma içindeki olğan Vazifeler er bir zenaatnen bağlı olacaq, yani o birleşmesinde, demek, bu kitaphanenen, kitaphanede çalışqan insanlar öz bölükni alıp baracaqlar, esas vazifelerni, yani ortağa çıqarıp, olarnı çezmege tırışırmız. Misal içün, biz öz tarafımızdan, Men kene de aytam, biz keçsek de, keçmesek, bu işni yapamız biz, onı devam etermiz ve, ebet, mıtlaqa biz nas köremiz, sezemiz, onı da böyle olacaq. Yani bizim yarınki künümiz, men daima aytam, bu bizim balalarımız. Oña çoq emiyet bermek kerekmiz ve o işni, yani bizim milliy mektepler, o nas derecede, ne nas repertuar içinde çalışa, nas insanlar istidatlı, amma köresiz şimdi ne qadar istidatlı balalarımız bar, mana bu tatlı ses yarışmalar çıqarğan istidatlar. Yani bu bizim işimiz, bu balalıqtan insanğa endi biz bildiremiz, seniñ zenaatı halq yırcısı olacaqsıñ. Ne qadar faydalı olacaq, şimdi bu insan sekiz, on yaşında zenaatqa daa çoq emiyet berse, daa çoq çalışsa o taraftan, demek o büyük professional çıqacaq. Onıñ içün mında er şey, kene de aytam, bizim elimizde, biz nasıl yapsaq, öyle olacaq. Men tek bu birleşmesine degil de, bütün halqımızğa aytmağa ister edim, mana böyle er kes qolundan kelgen qadar, nasıl zenaat olsa olsun, amma o zenaatnı güzel etip, doğru yoluna professional ceetinde, demek, bizim balalarımız sağlam össünler. Yani endi yarınki künümizni baqayıq. Bugün endi böyle baqsañ, ömür bek tez keçe. Men özüm bir şey añlamadım, mana böyle o qadar yaşlar keçti, yıllar keçti. Asıl bir şey añlamaq çoq zor. Bek tez keçe, onıñ içün biz de aşıqayıq, çalışayıq. Mana eñ esas işimiz bu, yarınki künümiz. Server ağa, birleşme saylavlarda nasıl şiarnen kete? Yüksek medeniyet, küçlü millet. Demek, ne qadar biz medeniyetli insanlar olsaq, demiz, bizim milletimiz de o qadar küçlü olacaq. Küçümiz ondan. Onı yahşı bilmek kerek. O, tek laflar, sözler degil de, büyük manalı bir şey. Şimdi 14 tane teşkilât kete 50 mandatqa. Demek, çoq büyük bir küreş olacaq. Amma men çoq quvanam oña, çünki insanlar añlaylar, ne içün keteler, ne yapacaqlar. İnşallah, insanlar añlasa, demek, er şey halqına bağlı. Olar naz añlasa, öyle de olacaq. Server ağa, saylavlarda saylav bülleteniniñ sanı qaç? Qaç, qaçıncı nomeranen kete mına bu Biz üçünci nomer olıp ketemiz, jrebiyovka özü kösterdi. Biz on kişi olıp ketemiz. Server ağa, ve programmamıznıñ soñunda bizni baqqan seyircilerge ve umumen bütün halqımızğa neler aytmaq ister ediñiz? Neler aytmaq? Eñ iyi tilekler sizge epiñizge. Alla sağlıq bersin. Kene de aytam, er şey bizim elimizde, bizim qolumızda. Biz naz yapsaq, naz doğru iş tutsaq, naz adaletli işlerimizni yapsaq, açıq, köñülden bile, Demek, o qadar temiz olacaq bizim kelecegimiz, biz de o yapqan işne faydasını körecemiz. Tutqan işleriñizde Alla qolay ketirsin sizge. Sağ oluñız. Sayğılı teleseyirciler, Zamandaşlar programması soñuna yetti. Bizler sizler içün yañı meraqlı qaramanlarnen körüşüvlerni azırlaymız. Bizim ile oluñız.